Welcome to the background. So ineyo nkhani iyeje ineyo nakhala basi lero ndikuganiza kuti kodi anthu amene amayendetsa dzikoli, anthu amene akuyendetsa zinthuzi, wo mmakomo like sakhala basi kuganiza bwinobwino kuti kodi zinthu zomwe tikupangazi ndi mavuto amene tili nawo mu dziko muno zofunika ndiziti, like saganiza kuganizira anthu mu dziko muno, because there is no way zizinenza zoyilitsa manyazi magayi amanyazi. Akuti amakra akufuna agule zipangizo za pa internet zofufuza anthu omwe akufalitsa nkhani zabodza. Zipangizozi ndi za $1.5 million yomwe ili 2.6 billion kwacha ku Malawi kuno. Nde tingopereka chitsanzo, let's say Bagiri Muluze alisadza kuti Bagiri Muluze ndi ndani, kapena mwina palibe jina yake yoti munthu sadziwika kuti akupanga zinthu ndi ndani, nde munthu uja akupanga posti zinthu zoti ndi zabodza. Chimashini chija chikhozano kufufuza kuti munthu uja ali kuti chanchani, nde zimashini zimenezi ndi za $1.5 million yomwe ili 2.6 billion wacha. Nde zinthu zinazi magayizi, zinthu zinde nzamanyazi. Do you even know how many people are suffering kumayo kuno? Anthu achilosowa chithandizo chokuchipatala anthu kumasafala, instead of kutenga 2.6 billion kupanga invest mu zinthu zodziwika bwinobwino kumayo kuno, you guys want to buy machine yofufuza anthu kuti I don't know kuti adzimangidwa kaya kuti chani, I don't know. This is so embarrassing. Ndiyeno as I said, unazo kuti ari amakra akufuna agule nkhani yoti akufuna agule, koma no news zakunja zikunena zokuti ari amakra zipangizozo ari agula kale. Let me show you the video. Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, has bought a $1.5 million tool to monitor fake news, misinformation, and disinformation online. MACRA's purchase of the monitoring software has faced opposition in the Southern African nation of 21 million people. But the regulator says taxpayers were not directly charged for the purchase. On Tuesday, January 21st, MACRA's Director General Daoud Elvin Suleiman told journalists in Malawi's capital Lilongwe that the tool, called Misinformation Trend Analysis Platform, will help Malawi raise trust in the digital space. Suleiman allayed fears of government spying on the citizens, saying MACRA will not regulate social media platforms. He added that the fake news monitoring tool will simply analyze trends to inform consumer protection programs within the authority. Facebook, X Network, and LinkedIn are some of the online platforms MACRA will monitor. The regulators say the purchase of the fake news monitoring tool at $1.5 million has undergone all the procurement procedures. MACRA's Director General Suleiman said that in 2024, the regulator posted a profit of 13.5 billion Malawian kwacha, an equivalent of $7.8 million, and MACRA is therefore capable of buying the fake news monitoring tool without burdening taxpayers. In Malawi, a person found guilty of altering public communication with the aim of misleading consumers risks a fine of 2 million Malawian kwacha, which is an equivalent of $1,150 or imprisonment for 5 years. Recently, the Media Institute of South Africa, MISA, launched a news verification platform called iVerify with the aim of combating misinformation and disinformation, especially this year when Malawi will hold elections. Malawi's general election is scheduled for September 16, 2025. The president, members of parliament, and local government councillors will be elected that day. The incumbent president, Lazarus Chakwera, is expected to face off against his predecessor, Peter Mutharika. 69-year-old President Chakwera and 84-year-old former President Peter Mutharika are familiar political rivals who have competed previously. In 2014 elections, it was Mutharika who won, and in 2020, Chakwera triumphed, though after successfully challenging Mutharika's win in the 2019 presidential election. Both are seeking their second and final term as head of state, given a full presidential tenure in Malawi is capped at 2 5-year terms. So which is which?
chifukwa kunyuzi kwinako kunjako akunena zoti Macra has bought a 1.5 million US dollar tool. Bought imesa ndikuti chakulidwa kale chinthucho kumale kuno kwata Macra akufuna agule and I'm just confused kuti which is which, agula kale kapena akufuna agule. This is so sad. This is zochititsa manyazi. You see how people can be, you see how selfish rich people can be. Zoti kudzipatala malo pena amachita kusowa kuti patient uyagona kuti mabedi ndoti ataita, instead of why don't we just look at those kind of things kuti kodi kumalawi kunoku zinthu zomwe zofunika zikonzedwe ndi zitizo. 2.6 billion, why that's a lot of money. So you guys want to buy a machine maiwala mavuto akuchirika kumalawi kuno. I know it's not okay kuti munthu azikhala alilikiliki pa social media kufalitsa zinthu zaboza. That's not okay. Komano tiyendiganizeni ngati anthu magayizi 2.6 billion waja kugula zipangizo maiwala mavuto kumalawi kuno. You forget how people are suffering in Malawi. Hey, zamanyazi, like this is not okay. I don't know kuti magula kale zipangizo kasimona gule komano news ya kuti magula kale nde zizinzopesa chisoni ndithu, like zachisoni kwambiri, and I just don't know what to say. So guys, you tell me, what do you think about this? Do you think it's a good idea kapena it's not a good idea? Ine ndapeleka opinion yanga kunena zoti ndrama ye 2.6 billion wa ndrama yambiri yoti kumalawi kunoku ikoza kupangidwa invest mu zinthu, zinthu zaphindu komanso kuthandiza so mudzipatala muja kuthandiza zinthu zambirimbiri ndithu. So tell me, what do you guys think about this? Do you think this is a good idea kapena ndi idea yopepera kwambiri? So I'll be waiting for your comments. Also, I'll be reading your comments. Thank you guys so much for watching this background. This is so embarrassing. Embarrassment. Oh. The Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, has bought a 1.5 million US dollar tool to monitor fake news, misinformation, and disinformation online. MACRA's purchase of the monitoring software has faced opposition in the Southern African nation of 21 million people. But the regulator says taxpayers were not directly charged for the purchase. On Tuesday, January 21st, MACRA's Director General Daoud Elvin Suleiman told journalists in Malawi's capital Lilongwe that the tool, called Misinformation Trend Analysis Platform,